Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ipakasalitaan ngayon tayo ikan biyagita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged iti naga na Willie manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, nagkamaliag iti desisyon iti biyag, ket daytoy ita ti pagbababawyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Willie dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ano ti madamdamag ko, ngailaklakom kano ti tawid mo adaga, Willie? Bun manong alan. Amumat, sana kayat dagiti dadakkel ta nga ilako ti tawid ta adaga? Isungarod asaan ko nga inlako, idi si bibiyag dapay. Ang mitatawan dan, ilako kon. Amuda pa'y nga raw, nga inlako. Nga makonsensya ka kumamot, Willie. Napatag ka dananang kantatang ti dagada. Saan ang masayang ti daga, manong? Ilakok, kad pagpuunak nga agnegosyo. Kasanon, numalogi ka. Di awanan, ti pakakit kita amin ti tawid mo. Pagkunaam, ipalubos ko nga rudmat, amalugi ak. Pangasim, Willie. Saan mo ko mga ilako ti daga? No, adala kwartak, siya kon ti manggatang. Kasano, katawan mat nga rod kwarta, manong. Anya nga tano umutang kalahangan iti pagpuunam iti kun na manegosyon. Tapno saan mo nga ilako ti tawid mo? Dakkel agatad ti kasapulak, manong. Panagkunam ka di, kat addamayat nga agpautang kanyak, nga awan collateral na. Kaya't masawan, ilakom amin ti tawid mo? Una, manong. Tila ang nagtakdran ti balay ko ti mabate. Numalakok ti dagak. Ije kamin syudad nga agnaad kanibakat ko. Agnegosyo kami. Addam-am mo kamang ipapaabang iti pwesto na. Mayat ti lokasyon ijay, manong. Kasanungay ti pagnaidan nyo ijay? Ijay kami matlangan nga agnaad, manong. Adda kwarto ang nakalasin. Mabalinday jayin apagyanan mi. Nala, makamu ka nga rod no dayta ti desisyon mo. Ngam numabalbalin, sa anak mo manugot iti dayta desisyon mo. Bakit? Addan buyer iti daga. No kasta, marugyang tangarudon tinabayagan a kayat ta negosyo, lakay. Lakit di Napigsa ti inuman ang negosyo ta. Isu apatsik adaras ta amabawi ti gastosan ta para iti daydi ang negosyo. Magagaran akong lakay. May mayat mo't nga adayo ti agnaed ijay syudad, ngam ti aggamulo iti dagad iti probinsya. Uray siyak mat Kay kayat ko ti agnegosyo, ngam ti agtalon. Ngam kumuntramot ni Manong Alan. Anya ko mo ti maaramidan na ngay, katawid mo mo ti ilakong. Awan bibiyang nan Talaga Tawid ko nga rudan daydi adaga. Di ko kwa ko. Aramida ko, ti kayat kong aramidan. No kasta, tatang. Matuloy matlangan ti kunayo apan nagnaid tayo ijay syudad? Wen, anak. Kat asikas-wen matan ni nanang mo, ti panag-transfer mo inton sumaruno asarek. Yes! Agadalak to ni ijay syudad! Saan ka nga marigatan nga agad, Jas? Saan, tatang? Kay kayat ko ati ag-transfer, tado ti maamamok agagayam. Alang rod, agsagana kan. Tanabayadan ng tidaga tayo. Umalis tayo ni Jay Syudad, iti kabiitan apanawan. Manang Dayana, ayan ni Manong Alan. Adda ijay talon, apay aya. Kay kayat nalatan ti agtaltalaw. Awan arapaap na arumang ay matibiyag na. Saan kami mat nga agregrigat? Apay ko mga agarapaap kami pay lang arumang ay. Kat mapnag kami matan iti adda kada kami. Agpadpada kayo matgayam kan ni Manong Alan iti kapanunutan. Apay ngamin anak ka umay ka aya. Anya ti ibagam iti kabsat mo. Itang amin ng ti ipapanaw may, manang. Agpasyudad kami. Kayat ko kumati agpakada kan ni Manong Alan. Ken ibilin kumatan ati balay, ta pakikit-kita na. Ala, ibagak tulatan inton sumangpat. Jakmet ngamin amo, no anyan to nga oras asumangpat.
Talaga napigsa ti negosyo ta, bakit? Ado ti umay aginom dito'y barta. Wan nga rod lakay. Kunak tumot saan ta nga agbabawi iti agbalin ang negosyo ta. Daras talakit di ang makaurnong, nukas to'y akanayo. May salaan nga daw ta nagnukat. Adun ti koleksyon ko. Agawaam ti agurnong, bakit? Tanda kayat ko agatangan, apaman ang makaurnong ta. Anya kay tigatangam lakay. Kayat ko agumatang itilugan. Ha? Ni, mayat nga agpaiso, madaan tayo itilugan. Adan ton service tayo. Usaran ta nga gawit iti probinsya. Ay kapun ah. Sigurado nga umapalakit ni Manong Alan. Numaamuan na nga dantong lugan ko. Kumusta mo ti panag-eskwela, anak? Adamot langan baro agagayem mo? Adon tatang. Anya nga iti may mayat? Dito'y syudad? Wano, ijay probinsya. Kay kayat ko dito'y tatang. Nasaya at matngarod. Tanalaka ka anak adjas, anak ko. Wen mat tanalaingak mat tatang. Iso asa anak amarigatan. Alangarod anak. Lalay nga madjay pagadalan nyo. Iti kasta, addan to honor mo. Akas idi agad adal ka ijay probinsya. Wen tatang. Dayta talaga ti aramidag. Gaputa kayat ko nga da honor ko. Ay wen kayam. Ikandak iti kwarta itun bigat tatang. Naibus mo ti kwartam? Wen tatang. Sa bali dito'y syudad. Kababain, no ipakita ka dagiti gagayim ko ababak na ngagtip-tipida. Hello, Manong Alan. Imbag man, nakahawag ka ating ko. Kumusta kayo matitan? Nasayaat kami mat, Manong. Napigsa ti negosyo may. Ay kat nasaya at ano kasta? Kumusta ngay mat dita, Manong? Kumusta ti balay ko? Awan pagdanagam iti balay mo, tasyak ti makam mo. Agyamanak nga rod Manong. Awan ka ti plano yung umay pumasyar ditoy? Ay, adda, Manong. Dandanin. Dandanin ti panagpasyar mi dita. Nasaya at pati nga rin kasta ating ko. Sige, murayag ti panagbakasyon nyo. Alang nga rodan, Manong. Ibabakon ti cellphone. Tagrubwat kami manan amapan iti negosyo may. Kitaan man no bagay kumatlaan ti buhok ko lakay. Nagpakulot ka. Bagay ko kadi matlaan. Katno kaano lang nga impaunat mo ti buok mo. Ita, kulot manan. Si kakit di mo, di kan kumontra. Siyempre, deserve ko mo ti agpapintas, tadakkel ti kita ti barta. Sa bagay mat kidi Angam kita ma, tadi ka unay agbarbarayuboy. Saan ka madanagan? Masukatan tumot lang dagiti gasgastusek. Ayun gayam. Intun Domingo, agawid tayo ni Jay Provincia. Nasaya at mat, tapno makita ti kabsat mo ti baro alugan mo. Kan makita dagiti kabaranggayan tayo, nga inmasenson ti biyag tayo. Si kakadinday ta, Willie. Ay na, nagpintas matin ti baro alugan nyo. Gapo, taamok nga inusar ti panunot ko, sali. Swerte yo siguro ti agnegosyo. Saan akas ka ni Manong Alan? Mabutang amang ilako iti dagana. Kay kayat nalatan ti aggamulo iti daga. Agsasabali tayo mangamin iti kayat iti biyag, Willie. Sa bagay ni Manong Alan, kay kayat na ti agrigrigat ng agtaltalon. Idinto ta siya, kay kayat ko ti makigasang gasat ng agnegosyo. Swerte yu kit di tanapintas ti kita ti negosyo yu. Isu nga ita, mayatan ti kasasaad mi iti biyag, sali. Manong Alan, adto iti pasarabok kada kayo. Ay, agyaman na ka din ko. Asin salo kan sakit di talaga na. Talaga, Manong. Gapo tanapik sa tinegosyo. Adda pa'y lugan mo. Nutuladan na kumamanong. Amangan numaymayat pa'y tibiyag mo ita. Kayat ni makigasang-gasat adin ko. Mabneg ako ni tikasasaan ko ita. Ala, addakan ka day tama no. Nuan niya ti kayat mo. Agsubli tayo ni Jay syudad tatang. Diyak kayatan dito nakapudpudot. Uray siya.
Maikawak mo tan iti sobra akinapudot. Agsakit pa ikit din ti ulo. Alang nga rod, tainton bigat, agsubli tayo manan di syudad. Ay, uray siyak, maikawak mo tan nga agnad ditoy. Sika, Joy, saan mo kada sinarongkaran dagiti sigud agagayem mo? Saan, tatang? Kan adumat ng tibaro agagayam ko. Isu asaan ko ida nakasapulan? Nay, gimatang kamanan iti baro abag kan sapatos mo. Anya ay ti problema. Masukatan tumatla ang dagiti igat-gatang ko kadagitoy. Agpada kayon iti anak ta, at tila aggas-gastos ti amuna. Kat aggastos ka mo't ano kayat mo? Anya ti gunggunan nga adu ti kwartana nga no? Saan ka nga aggastos? Amo mat ako mapkapsutan ti sapul ti negosyo ta. Italaan day ta. Pumigsan tumanen. Tatang, ikandak man iti kwarta? Katno kait itad kulaan kan kaidi na minsan nga aldaw. Naibus nga ro dun, tatang. Anak, ibagak man langan kan kati agpaiso. Kimapsutan ti sapul ti bar tayo. Apay kumakim mapsot ako nayo, tatang. Adu nga minan ti agpatpatakder iti bar na. Adun ti kalaban iti negosyo. Kat, kasano tayo nga rudan? Deta nga rod ti parikot ko, anak. Dandani awan pagabang tayon. Ay, talaga alugi tayon. Saanan ang maparwar ti bar ti abang. At dapay staks nga arak asan anabayadan. Anya nga rudon ti aramidan tayo. Panagkunak. Ilako tayon tilugan. Taiso pa yung mausar. Barang makabangon tayon tumot lang iti negosyo. Ala adakan ka nga agdesisyon. Kasano tayo langan? No saan ang makabangon ti bar tayo? Ay na, Jack kaya ti agsubli iti kinarigat. Kasano? Nakagasgastadora kan tumat ngamin. Apagbiit na ibus ti naglakwan tayo iti lugan. Awanan amok a pangalaan iti kwarta. Isu pa nagkunak. I-give up tayo pa lang ti pwesto tayo. Anya? Karkaro ang mailumlum tayo iti utang. No umutang akmanan iti usaran tayo. Isu na saya at nga gawit tayo ni Ije probinsya. Anya nga iti aramidan tayo ijay. Kat nailakon mo ti dagang. Awanan pagbayad tayo iti abang. No agtalin at tayo pa lang dito'y syudad. Imbakit di tadyak pa'y nailako ti balay tayo Ije probinsya. Adda kayo matgayam, Willie. Ayan niya itinapintas alugan nyo. Nakababain man, Sally. Nga, awahan ng tilugan mi. Nailako min. Kaya, nalogi, tinegosyo mi. Anya? Di awanan, ti pakakitkitaan nyo ijay tawid yun. Day tayo tangarod ti parekot, Sally. Agnaid kayo kadimanan dito eh. Kapilitan Di awanan ti talunam. Ano sakti agsapol iti pagtrabawak? Wano pakitang danak. Ay, sayang matay nalako yu adagayo. Kasano nga rodan ti biyagyo aning ko? Manong, ikarigatak ti agsapol iti panggedak. Masaya nga nakitidaga na ilakong. Awanan maaramidak, Manong. Nailakon. Ibagam lang, nagkasapulan kay titulong. Pautangan na kuma iti usaran mi pailang iti makabulan, Manong. Bayadak matlaang, apaman ang makabiro kak iti trabaho. Ikan ka, ngam saan nga utang? Tulong kon ka na kayo. Usaran nyo, kabayatan nga agbirbiro kay ti trabaho. Ay, agyaman ak, Manong. Talaga nasingpat kakabsat. Asino kumatag tinulong no saan adatang agkabsat? Anya kami tinararamid yo. Taapay ang nalugi ti negosyo yo. Saan kami ang nagururnong, Manong? Barayubo imat ngamin ti anak ko, kan ti asawak. Dahita ti kamali ading ko.
Aglalo kat naglakwan nyo iti daga di pinagpuunan nyo. Day tangaron ti Jack na panunot manong. Iso nga ita. Dakkel ti pa nagbabawik. Iti agdama, konstruksyon ti ayan ti trabahok Mr. Lonely. Narigat, ngem anusak. Iti kasta, maituloy ni Joy ti panagadal na. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Willie. Agyamanak pagayam Willie iti dahi ti apakasaritaam, ket ti makunag amin a negosyo saan ngagnanayon anaganar. Isu akabayatan anapigsapay ti negosyo, agurnong ka, aglalo ket naglakwam iti daga ti nagpuunam. Tay kunada nga roden, awan umuna ababawi. Ket awan sa baling aramidem, no di ti aggaget, tapno may paay mo ti kasapulan ti pamilyam. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, ti pagayam, ang nagpailinged itinagan a Willie, manipod iti probinsya ti La Union. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon agyaman kami itinkay panagdengeg. Intay iba sa ita ket naggapo iti pagayam tayo a nagpailinged iti nagan a Juliet adinan inlanad ti address na. Kastiman ti kunana. Dear Mr. Lonely, may saak a probinsyana a nakigasang-gasat dito'y syudad, ngem dito'y ko anapadasan ti pannakapaay ken ayat. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Juliet, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ami, nagbakasyon ka man gaya man diti probinsya tayo. Wana, tama ka pa iliw matlat ta dito'y probinsya. Kumusta ngay mo ti trabahom ijay syudad? Nasaya at mat. Imbag ka pa'y, taada ikit mo ijay apagtrab-trabahuam. Wan nga rod, uray kaskasan ahong adamat basit maswildo Saan akas dito'y ayan tayo nga awang makukwarta. Naku namon, uray siyak, awan makukwartak. Anya ngay nga rod, kat anak na tayo mati marigrigat. Ami, isarak nakmanmat ijay pagtrab-trabahuam. Aywan, naku na niikit ko nga daalaan na may sa pwesto. Paglakwan ka no iti prutas, ang mga nawampay na ala nang agbantay. Siya kun Bayam, tayo to nagsubli damagag kiniikit no adlan na ala da akadwada. No awan pa'y, awagan kantong. Sige man narod, Ami. Hello, Ami. Hello, awan pa'y kanutin na ala da ikit akadwada. Isu asikalatan. Agrubwat ka ditan, tasabaton ka, intun makadanon ka dito'y syudad. Ay na, maragsa ka nak itiday tanga impadamag mo, Ami. Angam, kasanungay ti pagyanak. Agkasiled dito'y siled ko. Isut imbagat ka niikit ko. O sige nga, Rod. Taagin pa ki akon. Nagpakada ka din ka ni tatang mo. Saan pa'y? Ngam, patya ka palubusan nak. Ala nga, Rod. Ag-text ka no makadanon ka dito'y syudad tapno masukon ka. Wan, Ami. Kat agyaman nak launay. Bukasta, anda nga ron agur oray apagtrabaho kami jay. Adda, tatang. Saan ka la kumapalubusan, anak ka? Ang nuday ta talaga ti kayat mao, awan maaramidak. Awan matla ang aramidak dito'y, tatang. Iso akayat ko matapadasin ti agtrabaho ija syudad. Sa bagay matkit diya. Agan anad kang harod ijay. Kanayon kang ag-text, ha? Wen, tatang. Di kay madanagan. Takanayon kayo nga awagan. No marigatan ka ijay, agawid ka lang. Wen,
Uray da kayo tatang. Agan anad kayo akanayon ditoy. Nang runa kat agmay-may sa kayon ton. Saan kayo amadanagan? Tapawitan kayon to iti kwartayo. Di nakpakadanagan, anak kao. Kabaalak ti bagay. Kabaalak pa'y mo, tagsapol iti agpaay kanyak. Amok day tatang. Ngam numapurwakan kayo, uray sa gabasit, ay katawatan nyo lata Ala kitagyaman nak nga roda, anak kao, no mapurwakan nak tao. Wen tatang, sige nga rod, patuloy akon. At akon dito Angam awan pa mat ni Ami. Ayan na nga ta. Juliet, umay ka dito Isumat gaya man day jay. Mapanak iti ayan na. Itay ka kadi pa nga agur-uray? Naladawak ka di? Saan mat? Kadis-dis saag ko lang iti bus. Umay ka nga rodan. Tamapantan iti balay da ikit ko. Nakitam ka din ti kwartuyo kin ni Ami. Wen madam. No kasta ikuyog ka nga rodan inton madamdama iti bantayam a pwesto. Wen madam. Diyak kayat tinakupit at trabahador ko. Amok ti bilang dagiti prutas ken ilakom. Iso asaan mo agamdan ti agkupit. Wen madam. Awan iti panunot ko dayta. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ala, mapan kan ijay kusina. Nakaluto mat nga tan ti katulong. Mangan kayo pa'y kiniami. Sakbay amapan kayo agtrabaho. Wen, madam. Kasla na ungat ni ikit mo. Kasjay na laang agsasao day jay. Prangka ngamin. Anya timbagbaganakan ka aya. Sa anak ka nung agkupit. Ada ngamin trabahador na iday analaing agkupit. Isu nga ta mabuteng ang makaalamanan itinalaing agkupit. Sa dinumot gayam abanda ti paglakwam, kan anyamat ti ilakom. Saan nga agad dayo ti ayanta? Nateng ti ilaklako. Ay, kasta ka di? Ano sa mamay-may sampay laeng No adun to ti aggatang, sigurado ang mga lamot laeng ni ikit iti kadwam. Tangay kanayon adakkel ti koleksyon mo. Nayunak ti prutas nga ilakom kan mga laak iti kadwam. Wan madam. Ado mo ti aggatang iti prutas. Napintas gayam a negosyo ti prutas. Wan nga rod, madam. Day tamot tinadlaw ko. Sa bagay, uray jay gulayan nga ayan ni Ami kat napigsamot. Gulay kan prutas gayam tinapintas nga inegosyo, madam. Wen, basta makmakan, mayat nga inegosyo. Ta siyempre, iso ti kang runaan agatangan ti tao. Ay, gumatangak man iti apple kan peras, miss. Mano a piraso, sir? Ikanak iti 5 piraso nga apple kan 5 piraso a piras. Ay, sige, sir. Mabit laeng. At dagaya man kadwam nga aglaklako. Kanayo nakagumatang ditoy. Ngam, agmay-may saka. Ita, at damot ang kadwam. No kasta. Saan lang aday titidamo nga igagatang yun, sir? Kanayo nakmatagumatang ditoy. Kasta ka di? Pasensya kayon, sir. Tasaan ko ang matandaanan tirup-rupa dagiti suki. Kanayo nakagumatang ditoy. Takayat ka kanayon ang makita. Kasta ka di, sir? Taapay matakayat da kakanayon ang makita. Gaputan nakapimpintas ka. Mabalin ka di nga alaan tinumber mo? Sige, sir. Mabalin mat. Makadkadlawak ka Asino ti kanayon akate-text mo. Ha? Kwa? Naamamok iji paglaklakwak. Agar-aram? Wan, Ami. Kat, anya ti panagkunam. Seryoso kadikan ka? Kasla, wan mat. Among ka di?
kanayon nga umay iti paglaklakwak. Kan kumporme ti ititid na amerienda. Anya, nagswerte ka matantada para tulod iti meriendam? Anya ka diti trabaho na? Isu kano ti mangbambanta iti negosyo da. Adda kano iti abroad, dagiti dadakkel na. Kat, kayat mo ka di man? Planok nga rod, asong batan. Tatang, kumusta kayon? Imbagmanta, nalagip mo ti umawag, anak. Nasaya atak ditoy. Si Kangay. Okay akla ang mat, tatang. Saan ka kaday amarigatan iti trabaho? Saan mat, tatang? Nasayaat nga ron no kasta anak ka. Kat no makabakasyon ka, agbakasyon ka man tapno makaawid ka mag. Sige, tatang. Padasak to ti agpakada iti boss ko. Naawat yo ka din, ti impawit ko kada kayo? Wala anak ka. Kat agyaman naklaunay Awan anyaman na, tatang. Basta para kada kayo. Itatasinong na kon. Kaya't ka nga ipasyar di balay. Ha? Agpaiso? Kunak man no agmay saka itchay. Uwan, agmay saag. Apay, agbutan ka kanyag? Saan magkit di akas to? Nukas ta nga rod. Sumurat ka kanyag, tay pasyar ka di balay. Sige man laangan. Agpakada kay tibos mo inton bigat. Saan ka sumrag? Sukunan ka inton bigat. Ta isuti ipapantay di balay. Sige nga rod, Jake. Apay asumurat ka kankwana, kat kinuna na nga agmay sa ijabalay da. Adda ka ti dakas na? Ang mga nuanya ti aramidan na kan ka. Agdala ka ni Jake, Ami. Sa maysa, ay ayatakmat ni Jake. Makamu ka gayam, ngampalpalagipan ka lang. Amok ti aramidak gayam. Iso adinak kumapakadanagan. Nagdakkel gayam ti balayo, Jake. Wan, kat dito'y tantong agnaed, no agasawa tanton. Agpaiso? Awan mo ti sabaling agnaed dito'y. Ijay mo tan kanadang agnanaad ni mama. Isu apat check, asaan nan akayat ti agnaed dito'y abalay. Nukasta, talagang nga ron abak nang kayo. Saan mat? Gaputa kasapulan mi pailaan ti agtrabaho. Tibak ng ama ko na, kat saan nan akasapulan ti agtrabaho. Ngam, saan akas kada kami? Asang kasaang laang ti birok mi iti may nga aldaw. Kat, kumusta nga iti panagpasyar mo iti balay da, Jake? Ami, adan napasamak kada kami. Anya? Apay nga'y manugot ka? Kinunanamot nga ikalay sanak. Kuna nga ibagana pa'y nga umuna iti inana. Sakbay nga agkalay sa kami. Sigurado ka kadi nga ikalay sana ka? Isumot ti kunana. Ay na, apay nagtalag ka dagos iti dayja, Jake. Gaputa ay ayatak unay ni Jake. Sapay la ko mga rod, tagpaiso nga ikalay sana ka. Kaya't kung ijekan balay nga agnaed. Anya? Oh, apay, saan mo ka di akayat? Kayat ko Matlagayam. Isong aerobuat mo dagiti badbadong. Taagawid na ije balay. Kasanon ti trabaho. Mabalin mo lata mati sumrat no kayat mo. Sige nga rod. Agpakada aklatan iti boss ko. Asaan akon nga agnaed ije balay na. Sigurado ka? Apumanaw kan dito'y balay ko? Madam. Ngam agtrabaho aklata kada kayo. Sige, adakan ka dayta. Ngam nawaya ka lata nga agsubli iti balay ko. Anyaman nga oras sa kayat mo.
Kan numabalin, diyak kaya't ngumit kat ka trabahador ko. Gaputan nagagat ka. Agyamanak, madam. Nagpakadakan kin ni Ami. Wen, madam. Sa dino nga rudan ti pagnaadam ita. Kwa, iti balay ti boyfriend ko. Anya, saan kayo pa nagkasar nga makipagnaad kan iti balay ita? Isumot ngamin ti kayat na, madam. Ala, makaamu ka nga roon. Tangay day off ko ita. Agdalusak man diti paraangan. Adun ti nagtubo aruot. Iso nga aggaikak man. Adda nagsardang alugan iti batog. Sino nga tadayta? Ne, adda bumaba. Sino ka? Kwa, madam, siyak ti girlfriend ti akin balay ditoy. Sino kayo kadi? Siyak ti ina ni Jake. Apay asaan na ana ibagbaga nga dagayam kaayan ayat na? Kat inyawid na pay dito'y balay ko? No kasta, saan na pay nga imbaga kada kayo, madam? Kinuna na ngamin kanyak nga ipakada na pay kada kayo ti panagkasarmi. Ambisyosa kamatan niya. Gaputa makita mga ada mabalin ti anak ko? Kaya't mo matta na dagos? Anya ti trabahong babae? Anya tinalpas mo a kurso? Kwa, madam, awan nalpas ko a kurso. Kan aglakla ko ak iti prutas ije palengke. Anya? Saan ka maikari iti anak ko? Ada napilik a babae a para iti anak ko. Diadal, kan adaan iti napinta sa trabaho. Saan ka takaskan ka? Ala, pumanaw ka dito'y balay ko! Madam, urayak pa'y kumasumangpat ni Jake. Tagsarita kami ipay. Pumanaw ka kadi, wanong mga yabak iti pulis amang papanaw kan ka! Madam. Hello, Jake. Ayan mo kadi. Simangpat ni mamam. Kat pinapanaw na kijabalayo. Pasensya kan, Juliet. Ngam na palalo apuntot ni mama kanyak. Isong aglilipat talaan. Anya, saan mo kadi akabaulan nga ilaban ti ayan-ayat ta? Budbud nga nak ni mama. Awan ka no ti maalag nga oray piso. Do ipapilit ko ti kayat ko. Iso apasensya kan, Juliet. Aglilipat ta. Bye. Mabit lang, Jake. Kasanon tinapasamak ka data? Hello? Jake? Hello? Awanan. Inidap na ti cellphone na. Ay, kinunaktumat nga minkan ka, adi ka agtaltalag iti dayjay alalaki. Jack, impagaro, pabapasamag ti kastoy, Ami. Nagsakit. Nakasagsakit. Mala, Uston, saan mo nasangitan dayjay alalaki? Sursurwo mo na alipatan. Katinton maminsan, saan ka na basta agtalaglat tayo ti lalaki? Tingitingam pa'y anaimbag no napudnukan ka. Manipod iti, saanen ang nagpakita kanyak ni Jake, Mr. Lonely. Nasakit ti kapadasak, iti damo apan nakiayan-ayat ko. Ngem daytoy matinangten adal kanyak, tapno sa anak ton abasta agtalag iti lalaki. Kastan, ket agyamanak, to'y pagayam mo, Juliet. Agyamanak pagayam, Juliet, iti daytoy apakasaritaam. Wen, rumbeng laeng, asaan tayo nga agtalag, iti saan tayo pa'y unay am-am mo a tao, ta mabalin aday to, iti pakaisagmakan tayo. Ket sapala kuma, ta dayta akapadasam, ket agbalin aleksyon ken ka. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ni Juliet. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon
Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itinkay panang tarabay. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged, itinagan a Felisa. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Siya ni Felisa, may sa a retired teacher, nga ita, kat agnanaed dito'y Amerika. Manipod na discovery na ito a programa, nagbalin matan apaset ti biyag ko. Basta dagundaway ko, agdengagak matan iti da ito a programa, babaan iti YouTube, iti channel ti stasyon DZWT. Agingga an allo ko yakmat amang ibinglay iti pakasaritaan ti biyag ko. Bueno papagayam, hintay dinggen ti pakasaritaan ni Felisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaragragsakak, Felisa. Gamin, sika talaga tinagbali na kagasat ko. Siyempre, oray siyak naragsakak. Gaputa sikat ilalaki nga impait ti Diyos para kanya. Katsapay la kuma, tadinto agbaliw ti panagayat, kan panangipatag mo kanya. Siyempre Oh, sikakit ti ang mga nagbaaw to ti panagayat mo kanya. Ikarik, George. Saan tong agbaliw ti panagayat ko kanka? Ikarik mo. Si kanto lang ti babae nga ayatag. Isa dita sayangan na ti agundaway. Ay ayatin ka unay, Felisa. Ay ayatan ka unay, George. Ay na, Felisa, nagdakalan ti tiyan mo. Talaga adandani ka na gana. Wan nga rod, Lisel, talaga akabulan akon. Iso nga aglivak ton inton sumaruno alawas. Rumbang laang tapno makainanaka na imbag. Sakbay ti panaganak mo. Wan, tapno maisaganak amin dagiti aramatan minto iti ospital. Wan tane, agpada kayo mata teacher kanila kay mo. Kat ado ti pakakumikuman tayo ita. Nangro na ita abulan. Tadandani ti graduation dagiti grade 6 pupils tayo. Pudnot ako nam, Lisel. Iso nga ipapaaramid ko pa yung dagiti daduma at trabaho kinilakay ko. Ay, swerte ka ni George. Tagwapo lang arudan. Nasingpot pa'y. Pudnot ako nam. Iso nga awan makunakkan ko na. Naragsakak iti danana. Nanang, si kanti makaamo dito'y balay ha? Ngam di ka unay agbanog kadagiti obraom dito'y balay? Wah, nanakaw. Lakit din. In kayon, tadi kay kat maladaw. Wan ka di, nanang. Kandi yung gayam liplipatan ti maintenance yun, ha? Wan, anak. Nagtumarak pa ikit din, Nanang, hintayo na. Wan, umaya ko, nanak ko. Hala, in kayon. Tanay, matuktukan amang ururay kan ka, dagiti anak mo. George, lakay. Madlaw ko kat masansan matan tinaladaw a panagawid mo iti rabi. Nga uray awan mat importante nga aramidam iti eskwelaan. Pasensyakan ba ka? Ada ngamin organisasyon anak yung miyembro ak. Kasta ka di? Madlaw ko ngamin asaan kan akas idi. Si katidakkel matlaang akatulungak ang mga iwan kadagiti ubing. Iso ang maikawa ak amarabrabyan kamatan. Di ka madalagal, taawan mo nga aramidak no marabyanak man. Sarap ale.
Tadamat ni nanang akad kadwayo karagiti ubing. Wan, ngam sa balilat tano adda ka. Kan may sa, nakapsot matin ni nanang. Dinan ka ba ilan nga aramidan dagiti ububraan na idi. Amok na ita. Ngayon babaeng tinakikapngak a grupo. Isudan to ti makatulong kada tayo aman norsuro. Tapno mapansin da tayo ti gobyerno. Kat makita da ko mati sakripisyo tayo. Kat aging Kristi sweldo tayo. Tatang, dumawatak ko maiti kwartayo. Tadabayadak iji eskwilaan ita. Mano? 1,000, tatang. Anya? Nagdakkel matem dayta adaw dawatam? Kasapulan ngamin, tatang. Ken... Awan maitid ko akas taagatan. Ha? Tatang? Apay, anya ti mapaspasamak dito eh. Dayta anak mo. Dumaw dawat iti kwarta. Ngam awan maitid ko. Takasanumat ngamin. Adu ti paggastusan tayo. Kat nagbasit ba't nga ron ti sweldo tayo aman norsuro. Kat, kinasaom ko maitinasaya at awagas to'y anak ta alakay. Saan akas ta nga agungot ka adagos? Makamukay manlangan nga agina. Ay na anak ko, paspasen siya amon ni tatang mo. O, nanang? Di ka agdanag. Agdis kitarak iti kasapulam akwarta, anak ko. Agyamanak, nanang. Anya? Nagbaliw nila kay mo, kunam? Wan Lisel, managpupudot mo tan. Kan ulit-ulitin na nga ibaga kanyak. Nga awan man lakanot pa kasiknaran ti gobyerno kadagiti kas kada tayo. Kan kadagiti mangmanggad nga adda iti nababa a pwesto. Ay, panagkunak, naala da tirik na nila kay mo. No asino man dagita anak ko ng agrupo, anak kimiyembroan na. Ay, kastamat nga ro ti panagkunak. At dapay dagiti gundaway amakipasit kadagiti rali. Kat may sa ti asawak amang ipukpukaw iti ikukontrada iti gobyerno. Ay, una yan. Ngambay-bay akno daduma kadagiti nga aramidan na. Tadamot puntuda. Ngam madanaganak. Taamangan no dakas ti pagbanagan ti asawak. Kat anya pa'y ti mapasamak kan kuha na. Kasano kami laangan kadagiti anak mi. Ay, talaga nga problema ka no kasta. Ang, bagbaga am lata. Tabarang makapanunot matlaang. Kadyarumbang ti aramidan na. Felisa, nakapagdesisyon ako. Sumurutak ka na iti ka grupo mi di bantay. Anya? Ngam George, anya ka din day taan na panunot mo. Gaputa mamati ak ababaan ti revolusyon. Sumayat ti kasasar dagiti umili ni ti pagilian tayo. Anya? Kasano kamin kadagiti anak mo? Balasitangan kan bariton dagiti anak mo. Kasano laangan ti panagadaldan o panawan na kami. Sana balay, takalpasan ti 5 atawan kat sublian kayo. Tama siguradok akalpasan ti 5 atawan. Magupuden ti kurap a gobyerno kat ti komunista a grupon ton ti agturay. Kat amin tayo agpaparan ton. Awan ti baknang, awan na kurapay. George, agpanunot ka kumamot anaimbag. Agpakpakaasi ak adin akang panawan. Tapno adda katulong ak kadagiti anak ta. Tauray basit ti sweldo ta kas manursuro. Umanay mat nga aramaten tayo iti inaldaw-aldaw. Tayan anay kumat nga ibad budget. Lading itag Felisa. Ngam talaga nakapagdesisyon ako. Sumurtak ka na kwa na. Di ka madanagan. Tano adda madiskitarak wano adda itag ti grupo. Ipawit konto ka na kayo. Katkas na ko na kon. Sublian kayon to.
Ada pinanawan na kayon ti asawa? Wan, Lisel. Nagpakpaka siya. Ngam talaga di nakimpangag. Kunak nog nanayon anaragsakak iti dandan. Ngam saan matgayam. Tanda pagbaliwan ti amin. Una yan jay asawam. Di naman la inusar ti panunot na. Namati matlatan kadagi jay agrupo. Wan nga rod. Iso nga awanan tinaramita. Ala, friend. Kabailam day ta. Sana bale? Tagadakil matan dagiti anak mo. 12 matan ti tawan jay inaudin. Iso adi ka unay marigatan. Wan, friend. Ikarigatak nga aklunan akastoy tinagbanagan ti pamilyak. Katno kasampulan nga umasidagak kadagiti kabagyak nga damapalinda. Aramitak. Basta para iti pagsayatan dagiti anak ko. Wan, friend. Malasatan day ta adimteng apanubok iti biyag mo. Di nakabaybay anti Diyos. Anak, nailiw-liwag mo mo't siguro ti kaawan ti asawam iti sidong yung nga giina. Wana nang, mayat itan tiriknak. Oray dagiti uping, kasla nakapag-move on damatan. Idit mo, narigat nga klunan. Ngam na ikarigatak mat tinaka-move on para kadagiti anak ko. Dasaya at mo't no kasta. Iso nga oray adda nasagap ko at amag may papankin ni George. Jakon inkan ka no. Anya ti damag maipapankan ko na. Adda ka nun sa bali akadenden na ababae. Akadwada iti nakikapangan na agrupo. Anya? Wana nang. Party wife kano ti awag day ti day chay. Didak kano ngamin kagrupo. Kan imbilang dak kano akalaban dagiti kagrupo ni George. Gapotadyak kano suportaran ida. Ay na yun dagita at tao. Ngam sana bali nanang. Naisakad ko mat dagiti anak ko. Babaan ni iti tulong yo. Kan iti tulong dagiti daduma akakabagyan tayo. Iso adandani matan agradwar iti kolehiyo. Jay buridak ko. Nanang, yawat mo dagiti daduma pinaling kita. Kan grocery items ta siya kung timang bitbit. Ala, anak ko. Ha? Nanang, adamat na katugaw iti asidag tiri daw ti balay tayo. Ni, huwan nga agpaiso. Mala, asik ganta. George, si kakadiday ta. Well, siya ka, Felisa. Tatang, si kakadingag paiso? Well, anak ko. Apayakas tamat ng titsuram. Nanang, umuna tayo nagkudag ito'y imata. Sige anak ko. Sige. Umunig tamatan, taijay tangag sarita. Gapoy ti panakaatake iti poso. Kan paralisado matan ti kagudwa ti bagay. Dinaksid akon, nakikapangak agrupo. Gapot na awanan pakairanudan dakan ka. Iso ngayong basura dakan. Among kadi nga iti kinabayag ti tiyempo adida ka nakadan na. Kan nakit kita. Nairwam kamin iti kaawan mo iti biyag mi. Pag-awanan nak, Felisa. Dakil tinagkuranga ka na kayo, pamilyak. Itala ang mapanunot mo, dayta. Tamasakit kan. Kan imbasura da kan dagiti nakikapangam agrupo. Apay adina kan asikaswan tinagbalin a party wife mo. Rumbang kumaadagiti nakikapangam ti tumulong kan ka. Ulit at tagkidawin ti pamakawan niyo kanagiti anak ta.
nagsubliak, tabarang mapakawandak, kan aklunandak pailay tibiyagyo. Numabalin, didakan aklunan pa'y. Ngam gapo ta maasyanak kan ka itikas na alangam. Sige, mabalin mo latta ti agyan dito'y balay. Tasisyak mat dito yan. Taadan bukod a balay dagiti anak ta. Basta ka di. Umay daklasar sarungkaran, wano siyak ti mapan iti ayanda. Diyaka mo no kayat da kapay apag naudan dito'y dagiti anak mo. Gaputa di nakamanla sinarungkaran, idi napigsa kapay. Imbagam idi apawitan na kami. Ngam awan apulos na oray mi. Di mon amo tinapaspasamak. Takal ti panagbabawi. Maringatan ak din ang makaakal ni ti grupo. Naingat ti panakabantay mi. Isa na amiris ko abindot ti panang panaw ko kada kayo. Napakawanda ka, idi pa'y laang tatang. Ngam ladingitan mi, tanayada yun tirik namikan ka. Maawatan kayo, anak ko. Kat pagyamanak, ta inawat nakpay ti balay. Kat iso adi yumat makita ni Manong Makpol, taaddan iji Amerika. Ijaydan nga agigyan iti pamilyana. Nadamag yumat siguro ti kadadan ijay. Oo, talaga nga ando, tinagkurangak ka na kayo. Agbabawi ka man ita, ngam sayang. Di mo na imatangan ti panagdakkel dagiti anak mo. Kastamatan dagiti napasaranda nga struggles, challenges iti biyagda. Kang runaan iti amin, ti panagbalik kita. Puno da ita. No sana kumaanak bali na maagidi. Anyan. Tadyak din nga hindi kan ka, Felisa. Nasaya at matkit di taddakan. Tapno adda agyan dito'y balay. Anya ti kayat mo asawan. Dandanin ti ipapan ko iti Amerika. Taala anak ni Makpol ijay. Wan tatang, katda kami kanikanter, umay da kan tulaang sa sarungkaran, taadamutan bukod mi a pamilya. Kasta ka di anak ko. No kasta, agbay may sak tulaang di ti balay. Sana bali, ibilin da kanto kadagiti kakabsat mo, ta umay da kanto asikaswan. Awan mabalin ko no kasta ti desisyon niyo. Kat sapay lang kuman, tadumteng to ti tiyempo anan-anay ti panangpakawan, kan panangaklon niyo kanyak. Kanagbasulak kat ngarod ka na kayo. Dumteng tulat ta siguro day ta apanawan, George. Taamin asugat. Aglunit iti umno a tiyempo, wano panawan. Jakon sinublian ti asawak Mr. Lonely. Gaputanupay napakawan kon ti panagayat ko idikan kuana kat binura. Ti amin a panagrigrigat ko anang isaksakad kadagiti anak ko. Sapay la ko ma, tagbalin nga adal daytoy apakasaritaak. Ikantay ko ma iti importansya dagiti napudno amang hayat kan mangipateg kada tayo. Di tayo ko mapaalilaw kadagiti mang limlimo at tao. To'y pagayam mo, Felisa. Pagayam a Felisa, pudno tinakunam. Rumba nga ipatag, kan ipangag tayo. Dagiti na pudno, a kapamilya tayo. Ta iti idadateng ti panagrigat, isuda matlaang ti kang runaan a makatulong kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayama nagpailinga, di tinaga na Felisa. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Teresa Kalay. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay.
Computer Recording Technician Leonard Ributazo. Ken musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.